A·chik Ripeng channel-ona nigipa sakantiko rimchaksoa. Uandake da·alo mijalchango anga aganatachim Karbi Anglong jolni mandemo, West Karbi Anglong, chingni jolde West Karbi Anglong. Dake mina West Karbi Anglongo dingtangni on·tisa jakkalgipa A·chikkuko na·simangna anga aganatachim, iangbachang. Iba bon·kame aganata man·ja. Dake mina iachang aroba jakkalgiparangko anga aganatna. Dake mina Meghalaya jolni A·chikrang kitapo che donamo, dake mina chingde jakkalong. Dake chingni kitap dongjani a·selo, dina agana ku·chiko agane kitap man·jani a·selo on·tisarang dingtanga. Ba sertangamo. Niko anga aganatna sika. Je aro mongsongbatemo, angni channel gital. Channel gital ong·ani a·selo 14 ripengde man·amo, A·chik Ripeng. A·chik Ripeng 14de man·a. Dake mina ripengrang re·bagen anga ma·sia. Maina inoba channel ong·ode maiba maiba koborrangko, maiba maiba kattarangko, maiba maiba video-rangko, gitalrangko nina sikamo mandede. Uni a·selo angchi baknide dakpile kattarang dongjaoba tariaenggen. Dake mina anga aganatna hai joljol. Iangbachang 12 aganatamo. Daba iachangba donga. Skanggipade an·ching ia mande saa inenganmo, mande be·en namjaode mande saa inengan. Ia ino chingni ino ia chibak Karbi Anglong jakkalgipade joma ine jakkalamo. Saako joma. Manderang mande saenga inode mande jominga ine agana. Aro name aganatode ok inemo, ok. Cha·e ringe an·chingde oko donamo. Ok okriana cha·amo. Donide okko bokma ine minga, bokma. Okko bokma ine mingenga. Aro aganatna, chimongamo. Chimonga. Chimongakode chimongan na. Indiba tom·ako namo, tom·ako tubaya iniba jakkala, tubaya. Tom·a iniba jakkala, tubaya iniba jakkala inide. Dake mina pagamo, pagako duri ine jakkala. Matchurangko paga jikamo, uo duri ine jakkala. Matchurangko duri on·ika. Gipingipa nona aro sabol mo, sabol. A·ko chokgipamo sabol. Sabolko jompol ine mingamo. Jompol. Sabolko jompol ine minga. Mango-ko, nokku jilba mango-ko menggong ine jakkala. Nokku jilba mango-ko menggong ine jakkala. Dake mina aro babilsiko mo. Babilsi. Mi song·chakgipa babilsi. Uko paknok ine jakkala. Paknok ine jakkala. Babilsiko paknok. Aro wa·palchi mi a·palo donggipa alabakko. Inode Karbi Anglongni manderangde boga ine jakkala. Alabakko boga ine jakkala. Alabak inode ma·sija ini manderangde. Alabak inode ma·sija, boga ine jakkala. Iba jemangrangan Garo Hills-chi bana, Meghalaya-chi bana, uarangmang, uamangde ma·sia. Indiba ini songadamni manderangde boga inesa jakkala. Ba makkriko mo, burungo donggipa makkriko hamak ine jakkala, hamak. Hamak. Makkriko hamak ine jakkala. Aro matmakode mosi ine jakkala. Matmako mosi ine jakkala. Ini Karbi Anglongni manderangde matmako mosi ine jakkala aro. Matma inode mitamde ma·sijaba. Songadamo donggipade, songo donggipade mosi inesa jakkala. Aro minggipin uniakna bajal inengamo. Bajal. Chibakde gimikan bajal ine mingamo. Akoe. Akoe jakkalgipade gimikan bajal ine minga. Aro iano chingni Assam jolo ia Karbi Anglong jolode hati ine mingamo. Ha·ti ine minga aro. Bachi re·anga uno ha·ticha. Bachi re·anga bajalchi mo. Ini bacha, bachiko bacha inesa jakkala mo. Bacha re·anga bajalcha, ha·ticha inesa. Ha·ti. Bajalko ha·ti minga aro inode manderang. Aro name aganode a·palkoba baira inesa jakkala ini mande. Mi a·palkosa mi a·pal inesa jakkala. Indiba a·pal inode a·pal mo, nokni a·palko ba ru a·pal, mi a·pal ba jechiba mo, baira. Inode baira ine jakkala, bairachi. Baira ine jakkala. Daba chibak ru·utako mo, ru·utako. Ia, ini manderangde, Karbi Anglongni manderangde ru·utakode arima ine jakkala. Arima. Ru·utenga mo, arimenga. Mande senge senge ru·uta, mande senge senge arima inesa. Aro mai bakbak mo, bakbak re·babo. Jekoba ra·babo bakbak re·bana nanga, bakbak re·babo. Inode Karbi Anglongni manderangde ta·rake. Ta·rak ta·rak ra·ebabo. Ta·rake. Bakbakko ta·rake ine jakkala. Aro uchi on·tisako mo, do minggipin one, ina on·tisa. Uchi on·tisa ine jakkalenga mo. On·tisa ine jakkalgipako Karbi Anglongni manderangde okisa ine jakkala. On·tisako okisa. On·tisa on·bo, okisa on·bo ine jakkala. Aro minggipin una buring. Buring minga mo. Buringko ini manderangde bring inesa jakkala. Sida bring inesa jakkala. Buring ine jakkalja. Bring inesa jakkala. Buring dal·a dal·a, bring dal·a dal·a ine jakkala. Aro do minggipin una re·angna. Jara mo. Chibak jara, jara inode Karbi Anglongni manderangde jada inesa jakkala. Jara ong·ja. Jada inesa jakkala. Aro gipin una ro·ong, ro·ong mo. A·brirangode ro·ong bang·a mo. Uko rong·ti ine jakkala ini manderangde. Karbi Anglongni manderangde rong·ti ine jakkala. Ro·ongko rong·ti. Aro lekkarango minggipin una re·na mo. Minggipinde ian ong·jok lekka, lekkao sea mo. Inode lekkao seako, lekkao choka ine, seako choka ine jakkala. Maiba maiba lekkarango akkorangko sea mo. Inode akkorangko choka inesa jakkala. Seako choka. Aro minggipin una re·angna. Minggipinode jrea ine jakkala mo. Jrea. Bosturang jrea, chilna bilmanja mo. Jreako ini manderangde, Karbi Anglongni manderangde, West Karbi Anglongni manderangde jreako chrima ine jakkala, chrima. Chrima. Jreako chrima ine jakkala. Aro minggipin una re·na. Kosako mo. Kosako. Jekoba kosako minggipako ini manderangde sakao ine jakkala. Kosako saka ine jakkala. Kosak. Kosak mo, kosak. Saka ine jakkala. Kosako saka ine jakkala. Aro jrup ine mo, jrup. Jekjakaode jrup dongbo mo. Karbi Anglongni manderangde suk, sukdong, jrupdong, nako sukdong. Jrupdongko, jrupdongako sukdong ine jakkala, sukdong. Uniko ian bon·kamo angni kattarang. Toba, chimongemina, tom·emina ia kattarangko man·a. Aroba dongkua. Gipin video anga aganetaigen. Nigipa sakantikon mitelaniko on·a. Angni video tario maiba comment-rang ka·na sikode comment ka·na man·a. Gisik saja. Indiba subscribe ka·nade gualnabe ba jajanaba.